gonna hit him wheel to make con fault war a curve Gráinne Mulligan or better start. So Leonard, to China Gráinne spell lots of the schalan around Moscow. Dave, Gormagod was on career show hortum our next fees fein go in Nini if Rindwa Blinta, so Tacaíochtaí in the Nini agus Marshin, August Tasha Jas, a vehan shonocht, play, free course aim. Tosi Mishi gober in aim, Team Pagavil as a hookjeg, August fee may more. EYS mar déirtar ná special tourlú a bhlianta ag an am ach inis tá mé ag gobar ó glú an bblin sicáte tá mé gobar mar ceann fórne ceantas na fern mailear clia tar trí éireann i mailear clia agus tá mise ag obair le ceanna cúisiúd. Just chuir tosáid mé ag roiint beidir an é seo. Agus just beganin ólas fui é mar dut me heim tar trí éireann i mailear clia. An féad le bheith sin eáil? An better start, yeah, tá sibh so. Yeah, tá trí éireann i mailear clia, tá furin i gcorcaigh i sligach muoineáin mullen cear ceann nua a hosí cúpla bliain ó hen, limní, cuilcuine agus in gáileh. So tá míid scapi ar fúd na tíre agus taobhiste de sin tá céad sa dó aim specialtóirí lu a bhlianta agus tá timpeall trocha specialtóirí ag obair le quality. Agus bín mit goléir ag obair ar fúd na tíre. Níl éon áit fí le a ggéin duna mailear clia tá réim de service a going ar fúd an cúndé ar fad a dolisteach a cúndé na muí, cúndé Kildara agus cuid a cúndé lu freisin agus tá sin mar an ggéine. Ach déanamh tréiníocht tá fás mór take oring le Rindwa blianta agus tá níos mó service a chuiristeach ar na service atá fáil ar éim faoi láthair. So just tosóid mé tá trí déanamh mé seo bránarm faoi seo. So tá trí clár a bracán a hagan fao better start. Agus aibríonn siad go léir as lámh a chéile. So tá táhaid ag baint leis an trí srá. So tá an forbert service cáileachta ann. So sin an service cáileachta quality a gléitar as a chuid is mó. Agus a thugan Tinti sin mar haciíochta sa láirithe réiscoile chun taú le feimú síalta an crack náisiúnta agus aistear. Agus is bín nóir hagan quality isteachgus mar sin is sé an timpplaach ar fad mín siad brandhar chun cúna fóhort de service agus tá sé sin an atáta gníis tá gábhlíí na going ina a ramar faoi anna chud bhrú ó haimh na Lancashire a bhí ar páistí agus bhí ar an hain mar idasóirí agus tá sé go deas spéidir duine ag an súl nua a teachtasteach chun just cúna fóhort mátá sé ag tastal agus is service sé an eisce é agus is fiú kind of búla isteach le agus mátá ein gomórfún agus tá de teachtasteach nuair tá an service de críicnú le chuide going a críicnú Jeremy mí an bheitheh. Mátá an cúnamh sin is féidir dul ó gearló sé seachta nó leathblionn mas mín. Agus fiú kind of ní gá ach sé réimh fuiste chuiristeach agus rocky duine na specialtóirí luamhríonnta a teangáil leat. Agus me héin an saoil im Rochtain agus Cuimsiú sin aim agus mar is óldíh tá sé sin leanamh lárnach, tá sé sin ag teachtasteach ar riachnaisí an leanamh. Agus is clár takeíocht é seo chun cinntiú go mbeidh bailachaisteach ag leanaí a tofií mí chumasnú a bhfuil feibna riachtaisí speisialta acu nó riachnaí sa bhreis ar an glár cuaram agus idirchas lua óige, agus tá sé ceangailta go mór le sin. Agus an sin tá an Ilúnt agus Forbert nó mar a gléimi sér agus Forbert garmú leúnach. Agus tá chlár lehan a chur ar fáil an sin agus tá sé fás an tarm ar fad. Agus tháinig an Ilúnt agus Forbert ar an bhód a gáhíle a hookjeag. Agus is hanan agus beidir bhfuil aithna chuide goibh freistal ar hanan lámh agus an tionscnimh náisiúnta Aistir Síalta, the National Aistir Síalta Initiative. So by me kind fin ruddy seo ceann ní a ceann ach tosóid mé leis an le aim. So just by me tuairt fórléir go Steve ar aim an ocht. The principal Ubracán aim, role an specialtóir lu a bhlianta nó EMAS agus déirime EYS a seoach. Agus tacaíochtaí díirithe faoi leibhéil a 4 agus leibhéil a 7.
an phlean in Cuimsiú agus sin planned an fáiste nuair atá sé faoi chóm aim san ionad, agus Bhí Gráinne Better Start agus an ceann atá ceann game freisin, agus le áisina agus Acmhainní Better Start atá ar fáil, agus den ein ceisna atá géanana agus éolas sa freis atá going ag an deire is féidirling a phlé. So an tsamhail Rochtain agus Cuimsiú, sin is clár tacaíocht é seo chun a cinú go mbeidh bailach isteach de fáiste nó de leanamh le míchomas ar an glár chorm agus idirchas lua óige. Chun go mbeidh an deis ag páiste dul isteach in sa seirbhísí mórsrutha, chun gur féit agus páirte ghlacha lán bríocha sa chlár lua óige. Agus is samhail leanamh lánach é. So a bhfuil seach Leibhéil ann chun cúnamh a thuirt, mar tuige muid na páistúirnta a hagan isteach, tá anna cuid kind éagsúlacht ó héimhnear riachtain sin nó tá de kind faoi páiste le riachtain tí speisialta nó le míchomas, go bhfuil réimse leathan agus bíonn cúnamh ag castáil ag gach áit ag gach slí chun deise thuirt an páiste sin, páirt lán fáirte go bheith aige sa ionad nó sa siomh. Agus níl diagnósis formáilte míchomas ag tastáil. Agus sin rud, má tá páiste, má tá tiismór, má tá sé féin, gáin bortha faoi páiste, ní gá fannacht bhfuil terappa go teachtasteach go rá se tá cúna fa tastáil an páiste sin. Is leor just an éaratas a choristeach. Idir an tiismór agus sé féin. So mar a dúirt mé hena tá seach Leibhéil de tacaíocht ann. So an ceann an céad Leibhéil de tacaíocht ná an cultúr Cuimsiú a thuirt isteach. Agus an sin really ná tá smaoinemh siar roinnta blianta ó hain an rud a hála ná nuair thugamar nar a tháinig an ceart isteach ó thaobh tá brownar faoi seo. You should get there, Mark. Oh yeah. Nuair a tháinig cartún Cuimsiú a bheith forbarthar don airnáil rééis go léachtar. Agus iarracht ar an goléir agus bhí féin gobar in naíonra ag an am céine ar tholáirthe rééis scoile anam chuir leis an gáirt trína Mártas Cuimsiúthe féin a chur i dul le chéile agus aici. Chun go mbeadh deis ag páistí agus go mbeadh tuiscint an goléir ar conas cultúr Cuimsiúthe a bhunú in san airnáil agus in san siomhna lua óige. Agus chun taú leis an próiseas seo rinneach úsáid as na trolínta ilcinnéalacha conas agus Cuimsiúthe don chorm agus idirchas lua óige. Agus bhí chlár náisiúnta ann ina formar go léir sais tréáil ó thaobh ó na cóirla chuntathe ó na custí chorm leanaí agus nuair a bhí COVID agus mar sin agus an pandemic níor lean an chlár sin a rá ach ba sé tosú a ríis agus is sin kind of an tús a tháinig ó thaobh an sppraag a bhí ann chun deise chuirt de páistí le riachtain speisialta áit lánpáirte go ghlachas na sníomh lua óige. Agus as sin a tháinig an chlár ard idirchas agus tá anna chudíine tréis obair leis an chlár sin inis. An ceannaireacht in Cuimsiú sa luamh blianta nó mar a gléimiid ar link. Agus tháinig sé sin ar an bhód a mí man fórcáí le sa séideag agus an rud a bhí ann ná sa cás go bhustíonn siomh réamhscoile duine a bhfuil link dentacha agus tá duine sin mar sais coordinator in san service an nasc idir an service féin na tiismóirí chuna cinú go bhfuil an Cuimsiú a dulrá agus go bhfuil páirt agus conas agus páirt lán bríoch ag páiste in san siomh lua óige. Agus tá is gom féin a bheith obair le serviceí me hain agus ó bheith obair le EYS faoi láthair gur chuid bhfuil na daoine sin athar bheith táchas na daoine bhfuil na cháileachtaí link atá obair agus atá gníomhach in sna siomhanna. Tá sé anna táfta go thaobh eolais agus an nasc idir tiismóirí an siomh agus an páiste agus bín anmheasacha agus ar an obair atá dhéanamh acu. So an dara cuid den Leibhéil de tacaíocht ná eolais de tiismóirí agus sa láirthe. Agus tá sé sin ar fáil inis trí an Bhí Gráinne aim agus tá sé ar fáil freisin ó an gov.ie agus rudí ar líne.
Nu is féidir gléach a chuiristeach ar EYPC nó aon rud mar sin agus eolais sa bhreis agus fiú mar tá tiisimpóir mar tá tú caint le tiisimpóir nó mar tá géirí leir le tiisimpóir faoi aim nó aon rud mar sin agus é a bhíú dómh is fiú iad cheola i dróir an Steve Grayson. Tá sé anna úsáide go héh eolais agus mar sin a bhaint amach. Agus déanamh déireach mar ó héh aistre agus mar sin, tá míid léir gobar i ggóbáirte le chéile, tá míid léir gobar as láh chéile. Agus dáhrí sin tá partnerach sin leis an tiisimpóir Tharbheith táfuil dún an tús. Agus an tríú ná fórsa ibre a Tacaíochtaí agus muíach, agus tá is a going féin, nóir tá páiste going agus tá dúsláán speisialtaigh páiste nó tá riachna speisialtaigh páiste. Bí mé ag glorach orint, bí mé ag glorach tror, bí mé ag glorach cúnamh, agus cuasaí alúna agus mar sin cosú leis an tréáil atá ar fáil, atá díorthíar isteach, tá sé sin anna úsáideach. Agus tá sé anúsáideach freisin bheith an caiint le duine eile. Duine nach bhfuil i gcónaí gach lá sa seirbhís, bud a higann an dúsláán a bhfuil os chóir idasóirí luamh líonta agus mar sin dómh. So tá sé sin Tharbheith toft go meid na cuasaí alúna ar fáil, mar an rud a thugam mar a tugtar faoin neara. Cé bhfuil an páiste leanamh agus gúil an choras leanamh lárach agus gúil an páiste mar crí lár na hibre san naíonra agus ins na seirbhísí luamh líonta, tá cúnamh ag teastáil. Tá ilún sa bhreis orint ag teastáil, orint a bí me rá, cad eile is féadlam a dhéanamh, cé áit is féadlam dul chun cúnamh éigen nó chun ilúnt éigen áil. Agus an sin ihar a cethirgus ba mé dul isteachchans nóí seo níos déanaí freisin an san cóirla agus tacaíocht idicus na luamh líonta. Agus sin an áit a hagan an mantrocht agus mar sin isteach, agus sin an áit in entar an bhil leis an EYS agus rudí mar sin, agus leis an agus go méid a tosnú ag beidir chu an tíirtas isteach nó ag smuoine feartas a chur isteach, agus sin é áit a thosín gach rud an sin an san cóirla an mantrocht, an cóhfortiocht an sin, idir sin féin agus sibse na itasóirí luamh líonta agus na tiisimpóirí. Leibhéil cuaig an sin is sin rud a seaan leis féin ó héh is Johnta é le haimh trealamh fearras agus monachriad an seomra agus orintanta bíon páiste. Agus beidir nach hagann sé isteach faoi aim nó nach bhfuil éint cúnamh ó aim ag teastáil, ach ó héh an seomra beidir bhfuil cad a gléantúir na mhúinteoirí a hagann ar cuairt nó rud go mar sin, agus déanann seisin mulla nó siise mulla a ggur písa fearras bard tábla speisialta, is féidir chuir isteach ar sin trí leibhéil cuaig freisin. Ní gá go meid an páiste a bant faoi cuaram leibhéil 4 nó leibhéil 7, agus féidir chuir isteach ar an trealamh má agus is duine animathe ó garam atá ag teastáil chun na litir sin na scríb. A gúirnta tagan na múinteoirí isteach agus tu siad faoin neara bhfuil rud éigean sa bhreis ag teastáil sa seomra chun carú le páiste a bheith páirte ghlacha, agus is féidir trealamh fháil trí sin. Agus in idir gáháil tearpach ba me caiint faoi sin a rí sin leibhéil 6, nuair tá rud éigean sa bhreis féidir ag teastáil ó fáiste. Tá bhí trééis gach rud a dhéanamh, tá bhí trééis breanú ar na stratéisi go léir tá sprochanna ar fád an páiste, ach fós tá de ceappa bhfuil cúnamh sa bhreis teastáil an fáiste sin, is féidir dul i dro an leibhéil 6 agus chuir isteach beidir ar teiripí sa bhreis an fáiste. Agus ihar seacht sin cúnamh breise sa seomra rééis go léachta. Agus bé mé gglaart faoine na leibhéil sin go léir de réir a chéile. So leibhéil a héingatí a dó feicimid mar tacaíochtaí iliacha, so tá siad universal atá ann agus tá siad an de gach duine, Steve Grayson an cultúr a chuthús sa Steve réifscoile agus an fórsa na ilúnta tá ar fáil, tá siad sin ann, agus an sinna tacaíochtaí déirithe, sinna tacaíochtaí tá déirí isteach ar an fáiste, nuair chuirmid an tíirtí isteach tá míad a caint faoi tacaíochtaí atá déirithe ar chumas agus riachtain si an fáiste sa Steve. So leibhéil 3 an fórsa ibre cáilethe agus muíneach, ceandas na cuasaí alún a chuirmid ar fáil ná hanan, agus ní lisa go bhfuil aon duine trééis páirte ghlacha a hanan, a tréáil hanan. Mullam gomóra, tá sé an úsáid agus cuma pépáiste tar san naíonra, tá sé is choras cumarsáid chun carú leis an páiste a chumarsáid
agus an rud atá sé déir here ní is an fáiste. Ach is komme má hagan páist isteach chugah agus má tá golóir tá an stórfocail flóirse aige, nó beidir bhfuil páiste thugann si faoi neara nachhfuil an stórfocail ag teach có tustin sé an áte go bhfuil an fáiste. Tá sé leanamh lánach agus sin an mar déir sé encouraging language development in early years, sin an céad sra, so tá trí sra an sra a hain an ceanna tá an físin sin, an dara cean ná ó héh cuairtaí literacy agus rudí mar sin, agus an trío cean ó héh an choras sosiálta páistí a teacht dahiar a chéile agus grúpi bheoga agus rudí mar sin agus carúil a páiste beidir dul isteach an grúpa agus bheith lá an páirteach sa spree. Tá gach seisiún A, B agus C is 3 ihe atá gceist ó agus 3 euro an ihe, so haar 3 ihe atá gceist agus bín sé $1 an tamar fad. So is féidir choristeach gléircocha nó dul teangáil leis an special toirlú a bhblianta atá agah má tá ceann nó els gléach chuir 3 YPC agus fercant mléin duine a féidir libh caiintló má tá simagah agus mollam gomór is fiú gomór chlárút an cuasa sin agus fáin tá íocucht a gceist leis an cuasa sin freisin. Tá sé ahantas mar Forbert Garamú Lanúnach agus dáfrí sin tá íocucht ag bhaint leis mar de gná tarlín sé go fáil tá siad fós líne agus baigidí a bhí man for a leid agus fiú gomór mollam gomór é. An sin tá láh teanga cóir tacaíocht an sin tá cuasaí gur féidir dhéanamh an sin freisin agus is fiú gomór for mátá is a go bhfuil páiste beidir teachtasteach a mí man for agus bhfuil na tiisiimthirí nó go bhfuil láh a gúsáid sa baile is féidir ilúnta dhéanamh choristeach agus beidir ilúnta dhéanamh thar an saoir nu a dtéigean. Mátá sé $1 agus an sin an Sen Street sin líne Próiseas céad fox lu i dachas agus tá sé sin ein duine a dhéanaan ag bhaine siad an teanna fas. Ceapan siad bhfuil sé an úsáideach agus tá cuasaí fós a orbert going agus ceanndómh ná ilún sa chugus ag an dála an sin emergency medication. Sin ceanna bhfuil a orbert faoi láthair. agus má tá éon dul go cíar sin is féidlumm nótas seolamach chugad. So an aim agus an físetá ag an saoil Rochtain agus Cuimsiú aim ná a cinú gur féidir le gach leanamh pórtbríocha glachas sa chlár agus lasafant as idechas agus cuaram luar bhblianta ard caiidán. Agus is leanamh lánach mar dúirt mé féin, agus chuann sé tacaíocht iliachta fáil sa sríomh na réamhscoilne, agus tacaíocht spricdéirithe, agus an rud atá bhfuil antácht ná riachtanis an linn éonar, an páiste féin, agus ní gála éonáis diagnósis, ach tá sé déiríisteach an fáiste, na láideachtaí atá ag an páiste, cén tacaíocht atá tSamhail an fáiste, agus tá sé leanamh lánach. Agus coiartas comá gentar an coiartas is ar an tiismór agus an tláthí service. Agus tá sé sin Harbheith táptic. Má sí an páiste an príomh idirúir ó héh an fáiste de is an tiismthir, agus dáhrí sin caiisiad a bheith lánach in san Próiseas freisin. Agus is cócruige cóaibríoach. Tá muidena ag obair i cóaibbrú le gach aon duine. Is as lámh chéile aibrín muid goléir agus tá sé Harbheith táphaach go mé muid goléir páirteach in san Próiseas seo. So éiritas a dhéanamh, so is co-éiritas i dosach. So an rud a hálín a dosc ná bíonn tú féin mar idirúir a caint leis an tiismthir, agus beidir go thugann tú rud faoi neara. Agus beidir tá an páiste trééis trosú mí man for agus tugann tú go bhfuil beidir cúnamh sa bhreiste tSamhail an fáiste. Téann tú a caint beidir leis an tiismthir, agus is co-éiritas é seo idir tú féin agus an tiismthir an éiritas a dhéanamh ar tacaíocht aim. Agus tá sé sin anna tábhacht agus mála sin ó héh an tiismthir ag rághui sé cearcalór, an consent agus an tailú frasach an sin. Tá sé sin Harbheith tábhacht freisin. Agus chur nuair tá gachrod agus gachrod pléite leis an tiismthirí is féidir an éirim éiritis faoi bhráid phobal tríd an haimh, tríd an platform early years a chur isteach.
Agus an rud a hálíonn seo, agus seohan an kind of is tábhachtí ná an léir gohan sin a hálíonn idir an speisialtóir luamh líonta agus tú féin an idirsóir luamh líonta. Is sin an áit a thosnaíonn an sais an ghaol or cothú an sin, because it's just ólas conas bhfuil dul ará leis an páiste, cadí an láidirtí atá ag an páiste sa siomh, cad a thug tú fineara, cé áit bhfuil dúslan ann don fáiste. You know, cad a hatnaíonn leis an páiste, cadís na rudí a hatnaíonn leis bheith sprí leis, cad a dhéanann sé, cad a hálíonn nó a hálíonn sé isteach bhfuil éon, you know, conas mar bíonn sé dul ó sé gníomh eile. So is sais ólas ar an fáiste, agus an sin gentar beidir Cuimsiú ó thaobh brachanóraach sa siomh, má tá muid dul a rais amach na siomh na níis, sa siomh luamh líonta nó ar líne. So is féidir a dhéanamh ar líne SOR, Service Observation Review. Agus an rud an slí a tháinig sé sin amach mar ní ramar an an dul amach ar cuairt chuig na siomh nar feadh níos mó beag nach chaamh líon. Agus dábhrí sin bhí sé anna tábhachtach go mbeadh an chláir sin leanúnach, go mbeadh sé fós ann. Agus an rud a hála ná gur inis an rud a dhéanamh is féidir cruinniú agrú leis an idirsóir agus dul tríd an iarratais, dul tríd an profile, agus tá an deisian go féidir den a tusnú ag chur éon rud atá tastal an fáiste, go féidir tusnú an sin ag obair leis an fáiste sin. An nuna bheith fánach beidir ar Cuimsiú nó orintha an rud a hálíonn ná agrií míid Cuimsiú caiici seo aniu agus tá an páiste tí nó tá duine ag an tí nó tá an service dúnta fear cúpla lá. Cílíonn sé gur féidir le gachrod dul ará. Taobhaiste de amhráma atá, you know, geargalóir. You know, nach bhfuil míad ag fannacht ar anna cuid ama. Agus ólas a bhailiú díirithe ar láidirtí riachtanis agus ar chumas an limen. Agus tá sé sin tharbheith tábhachtach, mar cílimid bhfuil éagsúlaach domhan. So láidirtí an linne freisin na riachtanis catá tastal agus an chumas. So bín an sin tálíonn sé sin taobhaiste den trí over cathairagus an cúig an sin, agus sin an áit a chuirmí tús le Leibhéil a cethir leis an mantóir, leis an sán cóirla, agus leis an tacaíochtaí an service. Agus nuair a chuirtar iarratais isteach is Leibhéil a cethir atá tú chur isteach ar. Is féidir tá canapa nó ar thaobh a ggur Leibhéil a seacht. Ach bí muid na breanúir ó Leibhéil a cethir. You know, conas is féidling tacaíocht a thuirt don service, don idirsóir, you know, ar a buinte seo. Agus sin an áit a hálíonn sé sin. Agus de réir a chéile an sin orintha agus muid a caint agus muid a déanamh an sprachanóraach sa siomh nó an SOR, beidir bhfuil duine sa freis a tastal sa seomra. You know, chun carú leis an páiste sin, agus beidir bhfuil tacaíochtaí breise, beidir go gahamid dul a teangáil. Orintha nuair tá tuismór ag líne isteach an éireann, tugann deirsi ó tá sé ag fannacht ar AON, nó tá sé ag fannacht ar therapy speisialta, agus mátá na therapy sin ar fáil ón HSE is féidirling dul ag leart, you know, mátá an tuismór éis cad a thuirt doing, is féidirling dul ag leart agus just eáil, you know, catá dul ará. So gohfuil míid go léir ag obair sláb a chéile. Mátá stratéisi faoi le molta ag duine therapist aigen is féidirling dul agus féidir na sprochan amach muoitna chur ar fáil go bhfuil siad go léir sais ag obair a sláb a chéile nó na muoitna rá rud amháin agus duine aigen eile ag rá rud aigen eile. Agus ag an am céine orintha Browner tugta faoineara beidir go bhfuil tugta faoineara go méidir go bhfuil fearras faoi lethe tastáil. Agus monachriad an seomra, nó aonrad eile ag tastal sa seomra, agus caithfar literáil ó garamí animathe chun é sinna áil. OT nó SL2 ní duine aigen mar sin, agus orintha is ó thaobh beidir caithear nó bord speisialta nó rud é mar sin, agus tá sé sin ar an siomh freisin is féidir am ólas sa bhreis a chur amach faoi sin mar tá sé ag tastal. So an éireann atá tú a líne isteach an profile nó an iarratas is slí é chun ólas a bhailiú faoin páiste ó na daoine a bhfuil ar aithne chu ar an páiste. So dábhrí sin tá sé anna tábhachtach mar dúirt mé hana féin go bhfuil an cad ón tuismitheoir. Agus go bhfuil sé sínithe agus is féidir le a dhéanamh a gá slí, is féidir le é dhéanamh ar líne,
nu is féidir lo dhéanamh sa sean slí, an pí pápéir ag an tú sa híú agus cad a thuirtút agus chuann tú gacrod líne nuair atá tú chuiristeach an téirtas. Más rud é go bhfuil an tiismthór a déanamh líne, den cinnte go bhfuil an rifost ceart chur isteach, mar an rud a hálín fáin an tiismthór rifost arálob go bhfuil an iarratas ag imeach isteach nó dolisteach agus chuirtar ceistethe an bhfuil sibh sásta an cad a thuirt. Mód bhfuil an rifost de gheart ní féidir ghlacha leis an iarratas. So tá an tailú fasach sin tá sé thbheith táhachtach agus tá thbheith táhachtach bhfuil sé i gheart nóair hagan sé isteach. Agus má tá tú chuiristeach buna tá sinna ar fí pápéir mar a bhí den cid gur an ceann sús chun dáta atá gceist. Fethe dó ceapan, fethe héin fethe dó an ceann atá ann faoi láthair. Agus bhfuil an service reg den onad agus den sih agus sinú an tiismthór freisin. Bhfuil gachrod. Ba sin an nód a churann mail ar gachrod. Muna bhfuil sé sinna geart ní féidling dul níos fuidir ní féidling an gleachchána dhéanamh nó ní féidling an iarratas a chur go dtí an 100 céim. So an rudí atá ag tasáil ná fasnéis fearsanta ólas faoin fáiste. Ólas an tiismthór, ólas ó tú féin má tá an páiste is sa sih. Ólas faoin naíonra. Cé féad páiste mai sa seomra, tá sa seomra, cé féad páiste atá cé féad seomra, bhfuil an páiste sa maidin nó a freastal sa tróna. Is just chun go mai is a going cábhfuil an páiste seo in san naíonra. Just an ólas generarálte sin, comas an fáiste. Conas sa bhfuil gaiir eis go fisiciúil, comas cumarsáide tá páiste ann agus beidir go bhfuil beidir goil siad ionach maithe cumarsáid, tá siad tógant de láh, tá siad pointig ag rudaí agus mar sin, ach beidir nach bhfuil an stór focail a ceapan tú a cóga mecán, agus orintanta bín tiismór rá ó tá sé a caint sa bhaile, agus orintanta caafar é sin a phlé leis an tiismthór. So comas cumarsáide an fáiste, agus an mín sé ghlacha páirt beidir ag górá le na cháirde agus rudaí mar sin, skillna so síalta an fáiste sin rud orintanta thugamid faoinearra freisin nuair atá de phlé le fáiste. Go mór for beidir páiste bhfuil dulteach sa dar bhlín, agus tuigeann sé féin nuair tháinig sé isteach sa céad bhlín, hí sé go híntaigh, hí sé mar chuid an grúpa. Inis tá na páistí eile bo go rá, tá forbert níos tapúla ag teacht isteach, tá sé fós an grúpa ach níl sé beidir ag ghlacha láin fort sa spree. Níl sé tógan ceannach ar an spree, agus tá tú fós a tógan faoinearra rudí beaga mar sin. Rudí mar sin, iompar riachtain na sláinte orintanta bín riachtain sa bhreis ag páiste agus mar sin dó, agus éolalas sa bhreis, agus orintanta bín olalas sa freisin sin ará bhfuil an páiste fannacht ar AON, tá an páiste dul go dtí therapy cainte, tá an páiste tá rudí eile dul ará beidir, agus bín an olalas sin go léir thbheith táhachtach nuair tá an firm iarratais is dolisteach. Mar an rud atá i ggéireáil ná pictiúr omláin an fáiste, conas bhfuil dul ará leis sa sih. Cad a ceapan tú féin. Tá amanta bhfuil an páiste point antainna fas an maidin, amtaile beidir bhfuil dú sláán. Agus beidir nuair tá si bh gahrú ó dul taobh mu sa gáirdín ó héh teachtisteach, agus beidir just chun an pictiúr sin áil conas bhfuil dul ará leis an páiste sa sih. Agus dentar é sin ag cóaibú leis an tiismthór. Agus den nuair atá an gléir gohan sin tosaí a got agus churann an nuair hagan an iarram isteach tain sé go dtí speisialtóir luamh líonta. Agus a brathnú ar cé áit ina bhfuil an naíonra agus na cásan agus mar sinda. So agus déanamid éireacht an céad gléir gohan a dhéanamh arás, taobhiste a amclár tappa golóir. Ní áachtar é iarratas ar leat taobh gentar éireacht do le deangáil mar tuigeméid go bhfuil riachne sé gceist, go bhfuil práineach gceist, go bhfuil sé práineach go tosnófar leis an gáras leis an páiste. So an róla atá an speisialtóir luamh líonta ná sán cóir le mentroachta agus tacaíocht chur ar fáil. So orintanta just bheith caintle de éigen, tostín rudí bhhad níos sa léir, má tá tosaigh gobar in san sih gach éon lágs, má tá gobar le páiste gach lá, orintanta bíonn sé deachar, agus orintanta duine éigen atá teacht agus atá an beidir rud éigen eile eáil, tá sé thbheith tácht a bheith an caintle duine.
Ibrú a tSamhail, agus Ibrú muid le gachtain a tSamhail sholáthraithe service agus lua service idir go bhála, agus sin orinthe nuair atá tSamhail tar éis rá go bhfuil an páiste ar freastal ar therapy leis an HSC, leis an early intervention team or mar sin. Is orinthe is gá beidir gléircacha na chur agus a rá, tá muid na gobar leis an Steve, tá muid gobar leis an onad lú a bhlianta, agus just chun sin féin a chur nachnú, agus chun a déanamh éireacht go mbeidh Ron fortgus omláán an linn sa réamhscoil. Agus cóirla mantracht agus tacaíochtaí choir fáil atá díorthíar láirdreach trí riachtanis agus comas an linn trí cleachtas á bhacnamh. Agus sin rud atá anna tábhachtú, bheith ná na breanú siar, cad a hála, cad tá gobar. Cé náte bhfuil an dúsláán. Conas ar airí, beidir go bhfuil Bhí Gráinne, beidir go churmar stratéis éigen isteach, agus conas bhfuil gobar le sin. Bhfuil na arcanna na áisna arc an bhfuil si sin arúnach an fáiste sin, beidir nach bhfuil sé compórdaach le sin, cad eile tá gobar. Agus just bheith gcónaí a breanú, cad thag tarlún, cad thag titim amach, cad iad na láirdreachtaí atá ann, agus cad eile gaithmid Bhí Gráinne obair a dhéanamh air. Agus de gná buan is as tror cleachtas aistir síalta chun plán don fáiste, agus ba mé caint fin plán in Cuimsiú a gceann tSamhail a chuthú de labí. Agus is féidir sin a úsáid chun tacaíocht agus Acmhainní a hahan ahand. Agus orinthe nuair úsáid mín an plán sin, is picture beidir don fáiste, cadtá dul ará, cé eile tá saoil an fáiste, agus cad eile gur féitling a dhéanamh. Agus fecinn tú go mórmhór mar tá tú leanas ará ó bhliain go bliain, fecinn tú an fásta agus an forbert atá teachtaigh an fáiste. Tá is a go féin orinthe dearan na bliana agus dearan tú ó cad a dalam an fáiste sin, cén orbert a rinne sé ling, agus breaníonn tú siar ar an plán, agus fecinn tú cé féad obair tá déanta go leis an fáiste sin. So Leibhéil a cethir. So is sáin cóirla é díorthíar ábhar agus atá practicúil. Cai gacrúd a bheith practicúil. Cai míad a bheith an obair a sláh a chéile, agus éon rud atá ann, cai sé bheith practicúil den seomra. Tá anna chuid páistí ann, is cuma agus caihí an gacrúd obair go maith an fáiste. Agus is túsóranta cai tú tosú ag áit anna bheog. Tugann tú beidir tagan tú ar an bhód agus tá gacrúd a dul ará leis an fáiste seo. Agus orinthe tú just cai tú breanú agus rábhfuil cé náit a bhfuil míid chun tosú leis an fáiste seo. Bunithe ar láirdreachtaí, mar dúirt mé cheana, tá sé bunithe ar láirdreachtaí an fáiste. So sin rud a bí míid a breanú ar cad atá a gobar go maith leis an fáiste seo, cad is máil leis bheith a dhéanamh. Ag leanúnt an fáiste, leanúnt an tróir an fáiste, cad tá dul ará, cad iad an rudí a haithníonn leis, cad iad an rudí beidir, nach daithníonn leis agus gur féitling bheith gobar air. So tá sé bunithe ar mar sin láirdreachtaí an fáiste, riachtanis agus comas an fáiste freisin. Cé nach bhfuil diagnós formáilte bí comas ag tastal, tá sé bunithe na riachtanis fémara ag an tosa iad sa seomra réamhscoile. Agus tá sé bunithe agus comas an fáiste, ní fiú plán a chur isteach de fáiste, muna bhfuil sé ar chumas an fáiste sin an phlean sin a leanúint. Tá sé cosúla miramara chuirt de fáiste atá 3 bliana díos agus tá miramara de fáiste 6 bliana díos. Cai tú tosú áitiúil an fáiste agus an sin obair ó sin. So tá bíonn tú a breanú ar an riachtanis agus comas an fáiste, agus sin an áit bhfuil sé anna úsáide go bheith caint leis an specialtóir lu a bhlianta, because orinthe agus sibh caint le chéile fecinn sibh cé náit dír go bhfuil an páiste seo agus céim plán atá míid chun a chur isteach an fáiste. Ach chun an réamhscoile orbert, agus sin just, building capacity mar a déirtha, chun go mbeidh gach duine in ann obair agus obair leis an fáiste, agus an deise chuirt an fáiste bheith lán páirteach in san seomra. Agus timpealach fáilme cuimisiúcha orbert i réamhscoilena, agus sin mar dúirt mé hana féin, just a cearhfuil a daoine, smaoinemh ar cad is féitling a dhéanamh, bhfuil aon rud eile go féitling a dhéanamh. An bhfuil gá doing aon rud ahrú, an bhfuil gá doing beidir, seasamh siar, an bhfuil beidir déanamh, bhfuil an obaircha a dul ará, beidir gaithmí just breanú ar cadtá dul ará agus sus a hógant agus just breanú ar cadtá dul ará go más sa seomra, cad is féitling a ahrú,
Catatá go bras féling é sinna agant, agus is just ag obair a gcónaí chun cinnte go bhfuil gach páiste lán fáteach in san sih. Agus mar dúirt méid taú le rán fáteocht an fáiste i glár ECC a cinnte. Agus sin an rud is táfta, tá páiste teachtasteach tasí bhainnig gach éon páiste tanmh as an chlár, agus go mbeidh forbert agus fás agus go dat nó sé is cum a cé náit a bhfuil an fáiste go mhaine sé agus go bhfuil is a going go bhfuil mí tréineoireachta dhéanamh an páiste sin a bheith ran fáteach sa chlár. Leibhéil cuaig, sin an bhí mé caint faoin aras, ó thaobh leibhéil cuaig de agus roci mé siar a gceann cúpla nóid freisin, ní léon sprioc dáta chun iarratas a chur isteach de leibhéil cuaig. So más rud é sé go bhfuil páiste ag teachtasteach agus tá is a go bhfuil sé teachta tosú a mí man fór. Márta is a go mbeidh trealamh speisialta ag teastáil an fáiste sin, méidir go dúirt máthair go bhfuil an ótí nuair dhéigid ag rá go cóga meid bear tábla éon rud eile speisialta. Is fiú an iarratas a chur isteach go luath. Mar sa cuid is mó déanamh iarracht éon píosa trealamh dú fearras dú éonmór mar sin a sholáthraithe in éireann, a gcóirnta má tá rud speisialta ag teastáil an páiste, píosa fearras speisialta, caithfar tógnte am chud é a sholáthraithe. So mar sin má tá eolas ag an buinte seo nó i ní mí bealta nó thustín an chlár, osclaíonn an chlár de 22, 23, is fiú an tíretas a chur isteach go luath. Nú dul ag teangáil le leibhéil cuaig, le mhúinteoirí leibhéil cuaig, agus a rá cóirla áil ó thaobh sin. But tá an ní léon sprioc dáta ann is just is fiú a chur isteach cho luath agus is féidir. Beartas capital chun fearras gléasna, so Beartas ar áil agus mar sin, agus bailinn sé tá iarratas speisialta gur féidir le agus duine ainmnithe garamach a churann isteach é, agus is féidir é sinna líne isteach, agus is Beartas atá ann chun an aras agus mar sinna áil. Agus freisin má tá ullúid faoi le ag teastáil ó thaobh úsáid an aras is féidir é sinna áil trí leibhéil cuaig freisin. Píosa bháin trealamh faoi leoch, níl sé má tá píosa trealamh an a bheag faoi leoch €50, is trealamh atá 6% agus mar sin don fáiste atá gceist, so is fiú smaoinemh ar sin freisin. Agus mar dúirt mé tuairisceard ó gharmaí ainmnithe atá teastáil chun é chun chur isteach air. Agus fiú dul a deangáil má tá éon eolas sa bhreis ag teastáil is fiú agus tá sé insan an documéid insna aim agus mar sin na guidelines tá eolas sa bhreis faoi sin freisin. So leibhéil sé tarlín leibhéil sé rilí servicí therapa atá gceist agus tá go féin orintanta go bhíon páiste ann agus tuigeann sé féin tá sibh tréistal ag caint le an speisialtóir luamh líonta. Tá beidir bhfuil tiisimthóir agus mar sin tá sibh réistal a caint agus tuigeann sibh go bhfuil rud éigean sa bhreis ag teastáil an páiste sin. Go bhfuil rud éigean díorthe isteach ar an páiste sin, therapy mar na tacaíochtaí tá ann ó aim agus rudí mar sin an duine sa bhreis sa seomra, na stratéisi atá gan isteach, orintanta beidir go bhfuil rud éigean sa bhreis ag teastáil ó páiste. Agus sin an áit beidir gur féidir beidir brandnú ar leibhéil sé leis an speisialtóir luamh líonta. De go ná caithfar anna cuid obair ó thaobh leibhéil a cethir a dhéanamh leis an páiste roimh ré. Agus sin an meántóireacht agus na stratéisi agus mar sin dó agus óbheithe caint beidir leis an idirúir luamh líonta agus mar sin tiictar den gafar rud éigean eile a chur ar fáil an fáiste seo. Agus an rud a háirlín ná is co-aibrú leis an HSC an FSS atá a gceist. Agus an rud a háirlín ná nuair atá beidir an speisialtóir luamh líonta tar éis caint leat féin. Más rud ag bhfuil an páiste ceangailte le therapy cainte nó éonart mar sin is féidir gléircha chorthú agus go nábíonn siad taobh siad an primary care nuair d éige mar sin. Agus chuann siad den
tagan siad le chéile agus beidir go chuirn siad phlean ó thaobh tacaíochtaí éilíochta ar fáil don fáiste. Agus tréis cúpla seachta nó tréimhse teictear nach leor é seo. Agus orintanta den, sa cédul sios chuirtar gléirc agus ní amnítar an fáiste, just staring an specialtóir luamh líonanta tá páiste gom tá mé tuairt cúnamh dó, bhhailm a thuile cabhar leis an páiste seo. Leanan sé sin ará agus an sin orintanta de tacaí éilíochta chuirtarí sin a bhaim agus tá obair Leibhéil $4 agus fós tá rud éigean sa bhreise tasáil. An rud a hálín an sin is go gaithí siad den páiste orintanta den chuirtar ceist ar an go formáilte ar an specialtóir. Páiste tá aithne an bhfuil sé aithne nó nach bhfuil sé aithne, beidir ólas faoin fáiste a dtéobh anam an fáiste nó an siomh nó a dhéigean a chur fáil, agus téann sé sin trí password protected email nó a dhéigean mar sin. But is kind of course é atá díirthisteach ar therapy speisialta a chur ar fáil den fáiste. Agus bíon páiste nachhfuil bíon ar aithne páiste atá ar aithne agus tá chóras sa bhreis chun ghlacha le sin. Agus is fiú dul caint leis an specialtóir luamh líonanta faoi sin. Má tá páiste ach orintanta bíon an páiste sin, bín sé tréimhse fada beidir san líne. Bín sé ann beidir ó mí man fór agus tá sé teachtasteach beidir i ní an bhrisil lár herma dul isteach a mí na saona mí na nolach go méidir go gurfar é sin go slófar ar an próiseas sin. Agus rud sa bhreise tá ann. Leibhéil seacht nuair a chuirtar an tíreacht isteach orintanta churann itasóir agus mar sin isteach ar Leibhéil seachta go nám céine má tá si de ceapa go aithna chur an fáiste tá si de ceapa go bhfuil Leibhéil a seach ag teastáil sa seomra, go bhfuil duine sa bhreis ag teastáil sa seomra. Agus bíonn siad ag obair a báirteach leis an specialtóir luamh líonanta ó thaobh Leibhéil a seach agus mar sin. Déantar an cinenne sin orintanta nuair tá an píosa brathnóireach déanta nó tá an sóir déanta go bhfuil go bhfuil an specialtóir luamh líonanta den tuaim go bhfuil duine sa bhreis ag teastáil chun cabhrú leis na sprochanna agus mar sin ó Leibhéil a cethir a chur ar fáil. Agus is cápíocht breise atá gceist a rith na seachtainna don fáiste chun duine eile a fustú sa seomra. Nuair tá an fáiste na huaireanta atá ECC a dul ará. Is tacaíocht breise is ó thaobh tacaíocht breise sa seomra. Agus go dá is a caint leis an specialtóir luamh líonanta de chuirtar é sin isteach. An rud faoi Leibhéil a seach ní duine ar duine. Tá sé ann chun an cós idir báil fórna agus leanaí a laidú. Ní duine don fáiste, ní SNA madla tá gceist. Is just chun an cós idir báil fórna agus leanaí sin a laidú chun ligand dá an obair Leibhéil a cethir an meántóireacht na strategy speisialta agus mar sin dul ará. Agus orintanta ní bhíonn tuiscint omláin ar sin ag tuismóirí agus bíonn siad ach an rud a thugtar faoin neara ó thaobh é seo go léir ná orintanta ní cairríonn sé le páiste duine fásta bheith le an tamar fad. Cai an páiste a bhealach féin a dhéanamh. Cai sé a bheith an deise bheittheige bugad timpeall dul le páiste eile. Agus tá an duine tá duine sa bhreis ag teastáil ó gach duine ó am go ham, tá bhaintehna teastáil ó chuile ile fáiste. Ach sa cuid is mó is duine eile sa seomra chun ligand don obair dul ará agus chun ligand don obair ó thaobh Leibhéil a cethir leis an páiste sin dul ará ar freisin. Agus orintanta bíonn má tá níos mó na páiste bháin le riachtas níos sa bhreis orintanta is rointar an Leibhéil seacht idir cúpla páiste agus orintanta chuirtar isteach an duine sa bhreis don fáiste. Ach is ó thaobh an tíreatas a hagan isteach agus an brathnóireacht agus an SOR go ndéantar an cinenne ó thaobh an Leibhéil seacht. Agus tá sé ann chuna cinntiú gur féidir leis an lenah páirt bríoch go ghlachas sa chlár ECC.
agus éagsúlacht idir muoinú faoi aim agus chunúna, tá an éagsúlaach sinna ní duine a bháin don fáiste. Is chun an cóhéis sin a laidú idir bailfórne agus leanaí chun é sin a laidú. Agus osclín an chlór a ríis, agus is féile just osclín an chlór a ríis I mí an bheitheh. So mór tá páiste live inis atá dolisteach beidir sa dara bhléin. Agus tá tú ceappa go méidir go mbeidh cúnamh a tastáil I mí man fór sa seomra. Is féidir na hiarratais se choristeach ó an ama osclín an chlór I mí bealtainna. So má tá páiste ar ólas a gcuibh tá sé dolisteach sa dara bhléin osclín an chlór a ríis I mí bealtainna. Má tá páiste tá an hena féin agus tá leibhéil seachtaige, is féidir an extension a chur in mí bealtainna freisin chuna cinntu go leanaí an cúna for rá I mí man fór. So is fiú é sin a cumad smína ver sin freisin. So ba phlean im cuimsíthe ná nuair a thosítear ar an leibhéil cethair agus mar sin dó. Is bín plána an gach éon fáiste. Agus tá ceann im líana is an ceann a my inclusion plan. Agus sin bailach a bhfuil míid chun an páiste an ceangal sin idir an siomh agus an páiste go mbeidh an páiste lá an páirteach. Agus sin é rud agus go mbeidh an tóla sin a going. Agus go féidling é sin a chur síos agus é sin a taféid a cumad de sin. So nuair é bíon ar an phlean ná príomhcadrah, cé hiad na daoine atá tábhacht a baintló is saoil an fáiste. You know, se féin, tiisbeóir, beidir duine éigen as fuair an eile an fuidir idir gohála. Daoine a bhfuil, you know, lán páirteach is saoil an fáiste. Is taféid cumarsáid é freisin. You know, catá, you know, cé fé catá dul ará, cad iad na sprocad atá an fáiste, cad a thugann tú faoineara, you know, cad iad na láidirtaí an páiste, cad bhfuil míid chun beidir díreú isteach air. Astrí isteach sa réamhscoil, má tá páiste beidir a teachtasteach I mí man fór secuing. Uaireanta churann tú rudaí amach chuig an tuismór chun a rálób, you know, tá fáilte rih de fáiste, tá sé cláirthe lis sa líne agus rudaí mar sin. Agus uaireanta tá an páiste ar eiste agus déirse, you know, tá míid beagáinín bortha, you know, tá an cumarsá, tá míid bortha faoin na skillanna I cumarsáide, tá míid bortha faoi, you know, tá an páiste ling ar fá chúpla bliana inis de bhar COVID, agus tá míid bortha nach bhfuil na skillanna. Rudaí mar sin, plán beidir de fáiste mar sin ó thaobh cad a dhéanamh muid, you know, agus beidir bhfuil páiste eile agus go mbeidh anna chuid dúsláán ó thaobh teachtasteach, agus beidir, you know, na plán ó thaobh dul isteach sa réamhscoil freisin. Go an linmh tá sé tharbheith tábhacht bhfuil an go féin éonar ag an linmh. You know, go féidling ar son an páiste, cad a haithnín leis, cad a dul ará go má. Cé áte bhfuil míid chun a ddíreú isteach air. Cé iad na cóide, you know, ein ólas atá going faoin fáiste, tá sé sin tharbheith tábhachtach don fáiste, the voice of the child, agus tá sé sin is cuid anna jaasa don phlean sin, agus uaireanta sin an áit a thosaí muid nuair táid a tosú ar an obair leibhéil cethair, nuair táid a tosú a déanamh an dín bhreathnóireach nó an SOR, go úsáidí muid sin freisin chun aithne a chur. Agus go just beagáinín bhreathnóireach beidir dhéanamh ar an fáiste, just chun breanú, you know, catá dul ará an seo. Planálaí sprochan na goals agus rudaí mar sin agus taféid a cumad leis an aon plán. You know, beidir go bhfuil plán an a bhíoh go going ó thaobh beidir páiste a bhfuil a géirí dul ó gníomh amháin gníomh eile ach níl an tuiscin sin tag an frustrachas air bíonn sé beagáinín bortha, you know, ní higann sé go bhfuil deireadh teach le am lón nó go bhfuil sé am dul bhhaile agus mar sin agus déanamh sé plán ann go bhfuil míid chun áisna áracha úsáid ag an am sin. Tá míid chun picture beag den buscalón or picture beag den doras a dul bhhaile agus rudaí mar sin. Sin na plánana agus sin na sprochanna tá míid chun na cur isteach. Agus beidh na sprochanna sin ag ahrú de réimar a téann an blian aráib. Agus mar dúirt mé hena féin an macnamh. Conas bhfuil a gaiirí leis an sproc sin. Ar éirigh leis. Beidir go gaithimid smíanamh ar rud ag an eile.
an siarmach na sin an brathnú siar a catá ag gobar cadíd na láidtí catá ag gobar leis a páiste seo. And then ag an tam siút an bhliain bí méidir smaoine ar na páistí atá dul ar aige dí am monsol. Bhfuil éon plán speisialta cahamíd orintú úsáid na páist na tiismóirí an plán chun ólas a thuirt an bonscoil faoin páiste. Mátá réicne sí más rud é go thugam mar faoin nearra beidir nachmáile an páiste anna cuid fuil. Tá nu airíonn an páiste anna bortha má tá gach duine grit timpeall sa seomra. Nu beidir go bhfuil an páiste seo gaithí sé beáín kind of brise áil in is a ríis ón seomra go gaithí sé dul beidir a siúló timpeall nó movement breaks mar d mar sin agus go dastín ón tiismó go meid sin ar ólas ag an scóil agus rudí mar sin. Bíonn sé sin café de sin in san plán in Cuimsiú agus orintanta bín an tiismór lánsásta é sin a right ach is tá an freagracht ar an tiismór an plán a right. Níl sé an freagracht ar an Steve nó ortsa. Is really an tiismór agus chuirbíd ar asisiéis chuig go an linne astrú a rascurí an bonscoil agus ó héamh an phlean siil is gá táilú agus síú tiismór áil tá áitic an cool chun an feisné sin a right because orintanta deir tiismór ní hasú go mai éon ólas ag an scoil faoi a fáiste agus rudí mar sin agus orintanta tá siad lánsásta ólas a right agus tá siad lánsásta ach bí anna cuaramach ó héamh éon rud a hagan isteach go fáin tú cad ón tiismór rudí a right. Cruicnín aim ag deire an scoil líne agus mar sin agus tá an phlean sin is leis an tiismór é agus is orthaí féin nó air féin cad dhéanann siad leis é roint nó é a cumad ach den cinnte go bhfuil an tuiscin sin ann agus go bhfuil an tiismór lánsásta é a sáin mat é híál más rud ag bhfuil sibh chun ólas a roint agus mar sinnde. So mar bhí mé rá na forbert cáileacht agus mantarach seo an quality, National Early Years Quality Development. Tá siad san ar an bhód rih aim agus is cleachtas á caiidán agus carh le servicey, an cleachta sin agus mar sin de agus is ó héamh an siomh omláin a mín siad san ag gobert. Bhí méidna a dolisteach agus má tá páiste is seomra amháin sin an tain seomra a bhfuil muoitena chun dolisteach an má tá muoitena san ag tactisteach chun cúnamh agus chun mantracht a dhéanamh ar an éan sa seomra sin agus is an seomra sin. An quality is féidir op dolisteach agus ólas a freiste fuirtíb a faoi éonáis cleachtas. Agus is féidir léir go chorathú, má tá rud éigen na ceapan sibh nachhfuil a gobar. Rud éigen bhfuil sibh a smaoine bhar ahrú nó tá an seomra ceapan sibh go béidir go bhfuil an timpeallacht, tá rud éigen bhfuil just is féidir léir go hána chur agus tá siad is féidir le teangáil a dhéanamh lo a fear sé seachtainna nó leibhéil mar dúirt mé. Agus is just ar forbert ar cleachta sinna tá gceist agus ard caiidán agus tá sé bunaiche agus ag gobar as lámh chéile le eistir agus síalta agus is féidir lob an siomh omláin siomh éonrachaí dhéanamh nó is féidir lob dolisteach má tá cúpla siomh faoi chóm ó ún ar amháin is féidir lob an tacaíocht sin a thuirt. So is fiú go mór agus rud nóir fís féinna go mar speisialtóir lu a bhlianta, fi se anna úsáideach nóir a bhí duine ag an speisialtóir lu a bhíonnta ó quality a dolisteach freisin. Mar bhí mar in ann opair as lámh chéile, hí siise in ann beidir breanú ar an timpeallacht omláin agus bhí mis sin ann sais bheithe a ddíú isteach ar an fáiste. Is aibring muid go léir as lámh chéile agus tá sé an úsáideach agus is tá sé go léir sé an eiste tagann sé an stáit agus is fiú go mór, éon rud atá an sin gur féidir úsáid a bhaint leis is fiú go mór chur isteach ar. So sin Steve Grace on aim is fiú má tá tiismóirí ag géirí a thuile ólas sa freis agus rudí mar sin is fiú go mór chur I dro an Steve Grace an sin. Tá sé anna úsáideach dóibh, tá go leor ólas ann agus an méid ólas atá ag tiismóthór go mór form atá siad bortha faoi páiste tá sé a bhád níos feardó, bhfuil áit éigen gur féad le a dul agus breanú ar an ólas.
agus tá si freisin ag better start freisin gur féidir dul freisin mar tá just ólas generalta agus mar sin ag tastal. So bhfuil éon ceiste géin duine nu éon duine? Bhí sé sin aonteach Gráinne gur míle maithagus. Neadidir bhfuil éon ceis agus bhí Sarah imach lua an sin ach dúirtí gréisig súil le brathnú séar an tafid agus mé brathnú ar chusaí am comá so mas gáda aine imacht ó éileh seachas mátá ceist agus bhar bhaith le chur Gráinne inis den leanaí uirh. Is féidir stop a chur leis an tafid rih díobh ceiste chur seans go méisi sin níos fearr. So just go sciúpaí sulla chur an deir leis an tafid. I think for ceiste mé an bhfuil Broner. Tá mé just chun deire chur leis an tafid rih de Broner. Just go sciúpaí then though siúd a basic brathnú séar an tafid seo so rinne hug tú an tú fás ólas aim agus hirbhí si better start agus hirbhí si na rinne an sin Gráinne so gur míle maithagad. Tá sé ionntach festival agan ar fád gohfuil duine le Gaeilge na haghaidh seo. Dí siúd ar fád atá ag obair san inú agus de hisismóirí comach gohfuil tusa mar cinál duine teaghála do na cuasaí aim agus san na cuasaí seo tá sé sin go maith. Agus caiim rá má tá níonraí tá níos mó specialtóir luú bhlíonn tan isisiú bhfuil Gaeilge tá ban eile an seo Maiile clia agus tá ban Eileen Lennox hús sa tuisceart na tíre dúna gáil sligeach agus mar sin Eileen Lennox agus Eileen Irwin. So is few, teangáil agus mar sin agus iad lán sásta obair le níonraí. De bhanas hain nuair a bhíos mar specialtóir luú bhlíonn, de bhanas antanamh ag obair le níonraí. Agus, but má tá aon ceiste géin duna tá mé gcónaí séir chun leart le, Katie. Agus sin go maithe bheith ar an álas de hisismóirí comá. So yeah, a rís mar luú túna Jones atá ar fád atá ag fáil agus dátaí do iarratais so aonítá ag brathnú séar seo just big éisteach amach do a dátaí a thug Gráinne an sin Máidir le iarratais a chur isteach na cuasaí CPD atá ar fáil faoi láthair agus na céanna bhééis á Urbert agus. Comá le sin fearras an seo mar range chunas chur isteach ar sin ar fád agus an sin mar luú tú an sin tuigeann goin an aonraí ar fád ag ghlacha le páisiú nua do 52 faoi láthair. Seans bhfuil se bhar an ólas faoin na páisiútá isteach má tá réachtain is breise orthú nó nachhfuil, but dus na páisiútá go bhhanna féin a bhééis ag dul seach sa dar bliain an sin so a rís mar luú siú just bíag fearr amach an a rudí súla seo. Áil le duine cosúla Gráinne má tá is fiú go mór. Is fiú go mór because os clíad an chlár a ríis mí bealtain an bblin se cuaing. Agus má tá na go ar fáiste. Is fiú go mór dul caiint leis a tiismthir agus an tíirtas a chur isteach. Is féidir chur isteach ceapan gos glíonn sé go luú mí bealtainna sa chuid is mó. Agus an tíirtas a chur isteach mar más rud ag gur féad leis an páiste teachta seach ar fá tréimhse sa síomh nó ag mar sin. Agus, is deis ann, a bí réid an fáiste agus, planála dhéanamh an fáiste sin a teachta seach freisin. Sinné go dtír Gráinne sinné. Yeah, so tuigeann gach aine bheits brathnú séar seo cad go dtír tála déanamh spéidir lom sa sonraí Gráinne a rointlih más gá. So tá mé chun deire a chur leis an tafad in is arénos agus ghlachan mid le ceist nó go ó na mhúinteoirí tá láthair. So gur míle maithe go Gráinne fi sin thar cían.